Sorkar kachelar aphong aphong lo. Bonsitame Kopili constituency keparlo pon Kandong, Amlet, Langchithing, Thiluaji, Sansika, Suvi Chotro rong apam Hidipi Hidiso arat atum tovar, education, lang akesung aningkan ningkan kachingthang nang aputhak pini lakha throksi Kopili constituency angkang arlo kedo atok ahavar arong pen pini Rongkep arat lapen KSA Samson Teron aro atum chelangpet pen rong apam kepathu aklam along sonthom ason arat atum aphan kenangsot ason aputhak peaceful demonstration padopon. Kheroni pen Chesong Teron, Hamren Abirta. Kopili election pachite paling nama. KSA long live! KSA long live! No road! No road! No medical sub center! No medical sub center! Puji alam lo, non sorkar atum. Rong arlo vangpo, election apor te rong arlo vangpo, vote nangchehangpo. Nangkethan abang ke arju meme pikpikpo, tovar nangpipo, ring nangpipo, school nangpipo, si kachelang ahem nangpipo, lasonsi prosar sa. Seta alangtum abang ke prosarpo, alam nangchevar jo, chevar chor tipi. Lasi non nanglitum sitame thekpon longji, tovar sitame la halong thok longji, ya tovar sitame patangte. Lapen ke ring sita ave, lapen charli ahem ta mesen ave, lapen ke si kachelang ya adim ta mesen ave, dam nangpo Kheroni Jengkha. Lason lok lo ilitum ikeng no si kedam nangji. Ke keso jongsi serious pik pulote kachar chong kibu karbak lasonsi itum doctor along sitame kachepon nang. Lahei ajoine apot pipo si latum nanglangkrang ma. Jongsi lason ateng nanglangkrangji lang pulo tangte non kevangji adihu ahut abang ke bahut sitame itum la polling pen amatsi itum ke pipedet lason ta kaningje ning hang dotang kachesik dotang. Jongsi lason ateng jongsi lam chobai nangningje bom lapen nangchelangle bom. Inglong atok anu le jongsi kethek ave kere ave pu lahei nangchelangrem bom bom pulote bahut amatsi pithekthedetji pusi nelitum ke chesik bom. Ke dak atok anu kedo arat tangdet apot itum ke kelom aphi tangdet amat itum ke kesung hektik lo amat lasi non abang ke noi prang pen an abang ke nelitum an phabar ta nelitum ke anbang ta lohan kachojor, tara atum ke khanru. Lahai si nelitum ke anbang ta kachojor kacholang lok si nelitum ke gari si kachori yap yap mati. Nelitum ke ha sari arian an kachojor an ta Maruti pen Jengkha Kheroni pen kedang lok an ta nelitum ke lapu lok. Ke lasi nelitum apirthe abang, nangtovar abang, rapin abang nangrap nangpo. Lapen kesung apirthe tangdet apot amat lang ta nelitum ke sungpik, dorampik nelitum apirthe ke hok lang ta. Nelitum ke sung-ong pulote hem adung si jar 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 nangtum chihutpo, adhok atum ke bang jar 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 akhi do atum bang pine pur abeng ajat kenampo, lasi bang pur beng beng ni ipo lason ha adhok atum ke lapu tuk bak bak alang tukpo ke. Ningkan hini lo ta ingrai phun phun po, chesok athai avelo. Lapu an kesung nelitum malom ke. Malang pijun ta tora o, bene. Tovar abang ta, nelitum ke anbang ta, lo kachojor han kachojor lok apot tovar abang ke nangrap vek nangpo. Nelitum dak Kandong ahavar along kemang pen kachophapon social media atum aphan suri suri kachoro kardom pajir-iklo. Lapen nelitum social media kehang nangkok pen alanglitum dak pu apor kedo pen nelitum kopai merapet pen nelitum kachetong long pen kachethan pon long kachemun pon long labang ke neli bhari ning arong parlo. Lasi neli pudam kangtung ba sonthom kejong damji kangtung do. Ala abang ke nombor isi abang ke mate lakha isi abang ke la kedam kevang joike atovar kavedet la kesung nei aputhak labang helo nombor isi ke. Athema nelitum dak Kandong ahavar lapen hospital damji keso un-e abang hospital damji pulote ja Kheroni si hospital kedo. Ladak pen kilometer 20 bak dokok-i. Lasi lapu-an akesung pen keso aphan nelitum gari pha, ambulance pha pusitame labang ke hulik arlo nangchevar lutlut pen jene tene agari abang nangle chitpo. Amat keso abang jongsi abangphu tame, abangpi tame keso tanpiklo pulo tangte la tovar abeng gari kahayuk taransi hospital lele ako alangli jithi avedet lapuson ta dodolo. Lasi la pala kesung lapen lanta ta kali, nelitum hithi borba mate bajar damji pusitame Lohan mate Thenglang kachejor ta laso tovar bomlo. Hadak bojar kele damji abang ke bojar jitim anpo. La tovar kahayuk taransi ahan kethu pen nangnedet titi anta bibilo. Jo lasi la-an akesung ajoine pensi tovar nangrap nangpo. La non charibom a-government, Doctor Sir CM Tuliram Ronghang kehai aphan sitame ning kethelo nangrappo pusi. Lapen nombor hini abang ke la nelitum arong along pudam nang pulote la Langchithing polling station along abang ke nelitum Kandong havar along population aphai mate la vote kejok aphai ke ongdung adimlo. Lasi lapu-an adon do, don 102 bak do. Lasi idon nat ta non anta sorkar pen nangkerap hala barpi barso kachiti ahemso mate toilet labang nelitum avepin la idon ta la nombor hini la ta nangrap nangpo. Lapen ako adunthu ring labang ke nelitum jongjung jongjung pen asapsup kachihut alang junanglo, labang ke jentenlo. Neli akar-i nai abang ke la school along. Hala non ta ilitum theklong, dak Kandong lapen Rongpam school along sitame hem along pensi la osomar atum aphan jinso meme anpin. Athema alanglitum hem pen plastic abong pen lang nangchethai kraipo. Amat anke hala plastic abong akup chiprak atum abang ke jamrong ta chamche, kitap ta chamche. Hala akup chipche atum abang ke jamrong ta kechampo, kitap ta champo, ingjir et titi anpinlo. Lasi la school along labangso nelitum la jongjung aphan abang ke pupedet si la school aphan abang, la longni longthom school aphan abang ring na lapen domkol sitame nangpivek nangji pusi neli kachiningri atum kangtung pini katnyu phalate la media, social media angno along. Lasi lason thom aphuthak abang non ke chariponbom Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along chariponbom Tuliram Ronghang Doctor Sir lo, alangli CM aphansi nangrappo pusi ningthelo. Lapen alangli le nangrapre pusitame kaprek la regional keremver atum tame nangrap pulote nelitum kurvangthu inghon thupikji, lapen ako vote tame nelitum ako pithupikji pu abang. La-an pensi neli lamthe ington iklo, kardom. Nelitum ke doctor ta heloving, Kheroni, Jengkha, helo nelitum ke asap anta, pini dawai ingchonam ami ta. Lapu-an akesung ba doctor ahem abang ta nelitum aphan nangrap pame nangpo prapjin pen kejalo. Helo. Si soram sorkar atum ta nelitum aphan la-an kachiningri pensi nangrap ikha jati pulote nelitum ke pirthe ahavar along abang ke nelitum ke election ahut ta bahut je nelitum ke pi ikha jati lo. Bahut epak ta nelitum pirthe ke nangkehang ta nangkehang nangnelo. Nangchiningri ta nangchiningri nangnelo, mane nelitum ke pi ikha lo. Wajalo nelitum pirthe ke. Karbi Lo Charli Asong lapen ladak rong pho rong throk atum rat atum chingrumpet pen ladak pini kachesong asai nelitum pen dengponlo. So kachesong nangkok alamthe ke lapu helo. Labangso rong pho rong throk arat atum pini ladak don 300 bak sose arat do laso area along. Laso area along pini an sitame ningduk meme alamthe abang ke lahelo. Kachingthurji aphan pini government pen kenangji an a-facilities ason sitame latum longdundedet lapusonsi nelitum kathekdunlo. Lasi ladak jasemet pet pini India along langdamlo pulotangte India abang ke pini Digital India pusi Bharat Sorkar mate India government atum pen ke declare lo. Seta pini Digital India kedobom ahut asonsonsi technology ke advance pu apor ahut asonsonsi pini la Kandong, Hamlet, Suji, Langchithing, Rongapam pen danglok kaprek kaprek laso area along kedo laso arong along abang ke pini an sitame kemanghu memenei abang ke kedam tovar ta avelang. Soni abang ke government pen abang ke non alam abang ke Jal Jeevan Mission pu lang laso arong arong aphan laso lang kejun abang lang ing-it pen lang kang-it pen thithedet nangji pu laso kamatha pensi government atum abang ke pini Jal Jeevan Mission sitame pedolo. Seta dak ke te simple la ring an sitame langtuk an sitame kavesi dolang. La langtuk ke rong pensi amena amena si longle chi alongsi chihutsi lapu amena langtuk along alang lapusonsi kejun nangdo. Lapuson akthaksi pini keso ke-un-e le chelang puno, laso keso un-e kachelangji adim abang ke a sub center ke Langchithing along dak pen kilometer 1 an damlote itum theklongji. Ahem kimhum chot setame a doctor abang ke vangve. Chiklo jon pen iphong phongni bak nurse abangsi vangpo, lapusonsi aningkan ningkan lapusonsi pepar bom. Lapen haladak ako kemanghu thu memenei abang ke neli mena ta mo arjaplun pensi langdamlo. Halaso se kachelangji adim abang ke doctor abang ke helo-o alamlo. Ri kacharsamji aphan laso lang anta avedet hadak. Athe abangke halak Sintex kebi do, halaso Sintex hala lang angsong keponji laso apipe abang chebengpe. Seta hala Sintex pen hala bathroom kepon abangke dobomlang. Pulo tangte kethaiji apipe abang avepin puta laso lang abang kosonsi hala kelepo. Lake kosonsi ilitum health care along develop olo pu itum kipu unpo. Lasi pini abangke government atum ke la election apor nanglelo pulo tangte la thongkangku ason la apor apor la nang-ingrengpo, hala itum aphan le botor kevan asonthotsi ilitum a-government atum setame ba party atum setame anut anut lapusonsi kachobai alam nangklembom titi. Lasi pini dak la kadokave arat atum pen sodak pen kipudun kangtung ke lahelo, nanglitum keduk kelak Karbi arat atum aphan kachongthui kachobai abang ingtonnon. Laso adim along nanglitum jongsi ahokpet Karbi akhei aphan kachinghon do pulo tangte bangphutin a-leader atum setame lapen non kacharibom Tuliram Ronghang akehai atum kejapon a-government atum setame prapjin pen nanglitum la kedam kevang atovar si kachelang athai kaike amat mesen pen doctor nangketoiji aphan lapen lang abangke dak arat atum aphan lang apang-it-edetji aphan nanglitum setame ring pen danglok ason ason a kopi a-scheme ma kedo-an nangtum PHE department pen prapjin pen ladak vanpi nangji. Kali pulo tangte ladak arat atum abangke nanglitum aphan pini dak pensi nangpudun daklo, nanglitum aphan setame laso government kesengji pulo ta nangtum election chepahai nangpo, laso election along setame nanglitum aphan ke vote nangpidunde pusi pini atum abangke la an a-value kedo a-vote setame nangtum aphan nangpi thekthe pusi pini atum pudun daklo. Lasi pini laso amei along pen kipudun kangtung lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council atum setame nangtum ta nanglimek nanglangdun-iknon, nanglitum ta rat akesung rat akeboi nanglitum setame nangche-feel dunnon. Pini labangke laso adim pensi nelitum laso ahavar laso arong apam a-playground mate laso apathu aklam along pensi nanglitum aphan sodak pen nelitum hen pen pachinilo. Lapen jongsi nanglitum jongsi la rat atum akemang pichunche pulo tangte kevangjilang apor ke nanglitum abangke laso adim along abangke vote nangkachohangji abangke nanglitum nangkengpak nangkachibi athai ta avedetpo pu abangsi rat atum pudun dak. Kedamtang Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ahin pen Assam alongri 12 adim la border Meghalaya lapen Karbi Anglong border aputhak. Honestly kedamtang social media along ta theklonglo pu Block 1 and 2, Block 1. Khei lapen longri helo latum ke kachiraikom nangji asai ke alangtum asai binonglo. Apotsi longle abang komane pondetji pu abangke komantu neta Karbi Lo Charli Asong atum abangke chedondun thekthelo. Lake chedonsi chedondelo, lapen kroidun thekthelo. Lapen Karbi Lo Charli Asong atum ke komantu ne setame bang alongle kithi akam ta klemkle, lapen emethang kedo alongle kepon along ta ilitum ke chedondunde. Lasi non Assam along abangke ba India government along non Assam a-government pen Meghalaya government atum chingvaibom. Alanglitum abangke give and take a-policy pen ihin pipo ihin ponpo, laso policy pen latum longle pupu kachipi pupu laso kachingvai alamthe abangke dobom. Lasi pini abangke la Assam government atum pen Meghalaya government atum laso give and take a-policy abangke kedamtang ni, irui rui ni aphrang alanglitum Delhi along setame chingvailo. Lasi hala Guwahati pen hala Meghalaya border ahin abangke hala pu abangke resolve lo pusi pu, lapen Silchar anat abang resolve lo. Lasi non lapu Karbi Anglong pen la Jaintia Hills laso aphan kachingvai ke most probably ke council election aphisi do-i bon pusi neli setame arlo arlo pen birta longdun. Lasi ladak pini nelitum Karbi Lo Charli Asong atum aphan kipudun pen kipudun kangtung ke lahelo. Karbi Anglong pupelo isi akhei ke, khei jongsi donangji pulo tangte longle dovek ni, longle jongsi ave pulote khei ke avelo apotsi longle kachiraikom along abangke ne thekpik nang thekthe pu itum chipu nangnelo. Asitin a-party, asitin asong atum setame la border issue abangke so kachingvai along abangke jasemetpet one voice mate lamthe thivet pensi itum arjapdun thipsi pu nangpo je Karbi Anglong alongle abangke chimun isi mate inchi isivet ta nelitum pen pi thekthe pu ke kadokave ta ningje dak nangpo. Karbi Lo Charli Asong atum pen setame ningjelo, lake pisi pi thekthelo, nelitum pen chedon ta chedondundelo. Lasi non kevangjilang apor abangke laso kachingvai ahut setame ilitum kadokave party atum aphan nelitum aphan choningri kangtung lahelo. Nanglitum kethek, anuttin akethek si kaprek apot laso kethek abidi chepachoi ra la non abang laso give and take labangso bidi kanglim mate laso a-conspiracy along nanglitum setame chingvai chingsai pen isivet pen nanglitum ase thedung pen ningjedun dak nangji, Karbi Anglong alongle komantu neta bang aphan pi thekthe. Athe Karbi Anglong alongle ke 1951 laso constitutional order ateng pen 10,434 square kilometer abangke 1 inchi ta pakom longle puke madu ta ningjedun thip nangpo. Lasi non mat anke border aputhak abangke kachingvai avedet lang apotsi, kachingvai a-platform abang non mat ke latum la election aphi alomsi do tahai pu apotsi halaso aphrang pen non pensi ilitum abangke preparation do pen kadokave sitame longle kacherai akam abangke ilitum arjap thip nangji pusi nelitum lo charli asong pen pudun.